Yawg, ua cas tau zoo nyob hauv nraug tsis nyob es tseem los mus tsev na, tseem raug kav tua ntawm no thiab. Xyov yuav nyob no pes tsawg hnub mam tau mus tsev lauj, tej teb chaws no tsis tau nyob dua thiab, yoov los coob li coob thiab, xyov yuav ua cas nyob lauj. Au, cas muaj ib tug nraug nyob tod thiab ne? Tsis nws raug kav tua thiab ho, ces kuv sim mus nug seb nws yog Hmoob yog Nplog los yog daus os. Hev, leej nus, koj yuav muaj dab tsi cas koj ho tuaj nyob ntawm no thiab os? Sab luag tsaug zog lauj. Au, tus me nyuam hluas nkauj, koj tsis txhob los ze kuv na. Nim no ib tsam koj kis kab mob rau kuv na. Me leej nus tus neeg zoo nraug, thiab kuv pom koj ntawm no es kuv xav los nug koj seb koj yuav muaj dab tsi xwb, ua cas koj ho nyob ntawm no xwb os? Au, puas yog na? Kuv los mus tsev na has, los txog no lawv tsis pub mus tsev ces lawv muab kuv kav tau nyob no na. Es koj ne, koj yuav muaj dab tsi thiab cas tuaj txog ntawm ko thiab? Au, puas yog na, tus me leej nus zoo nraug, kuv los tsis raug kav tau ib yam li koj thiab es kuv nyob tom ntej tod xwb os. Tus me leej nus, ua no es koj puas kam kuv los nrog koj pw ntawm no na? Au, tsis tau kiag na, nyias pw nyias na, lub caij no, nim no muaj muaj kab mob thiab, kuv tsis kam li na. Ab, kam kiag mas tus me leej nus zoo nraug, kuv tsis yog thov nrog koj pw hmo no ib hmos xwb na, thiab tsis tas li ntawd los kuv twb tsis muaj kab mob ne. Yog, kam kiag. Oh no, tsis kam na, kuv yeej tsis kam li na. Txawm koj yuav ua li cas los kuv yeej tsis kam li, rau qhov lub caij no muaj muaj kab mob thiab, kuv yeej tsis kam na. Thiab cov nim no hluas nkauj hluas nraug ces yeej tsis pub nyob ua ke na, tsis kam na. Ab, me leej nus, thov koj thiab los mas, thov es kuv nrog koj pw ib hmos xwb os. Tsis tas li ntawd los kuv ib leeg xwb, kuv tsis tau luag na. Au, tsis tau li na, yog koj yuav nrog kuv pw mas tsis tau li na. Lub caij no mas tsis tau kiag, yog tias koj yuav nrog kuv pw no mas cia kom dhau lub caij no tso na, es yog koj xav nrog kuv pw los tuaj, kuv yeej kam kawg mas. Ab, thov koj tiag tiag los mas leej nus, twb yog kuv ib leeg es kuv tsis tau luag, kuv thiaj los thov koj, es hmo no cia kuv nrog koj pw ntawm no ib hmos los mas los. Au, tsis tau na, txawm koj yuav hais li cas los yeej tsis tau li na. Lub caij no mas poj niam thiab txiv neej mas nyob tsis tau ua ke os, es koj rov qab mus pw tom koj qhov chaw na. Leej nus, kuv thov koj tiag tiag li ho, cia kuv nrog koj pw ib hmos xwb mas los, kuv yeej tsis tau luag tiag tiag li os. Au, cas tus hluas nkauj no tsis kam nws nrog yus pw xwb los tseem quaj thiab na. Tus me nyuam hluas nkauj, yog kuv tsis kam koj nrog kuv pw es koj quaj quaj no ces cia kuv mam kam koj nrog kuv pw ntawm no los mas. Ua tsaug ntau nawb leej nus zoo nraug, koj mas ntxim hlub tshaj li os. Zoo nraug thiab tsis tas li ntawd los tseem siab zoo thiab. Oh no, nws kuj tsis yog li ntawd thiab. Qhov kuv kam koj los nrog kuv pw no mas twb yog koj quaj quaj kuv thiaj kam koj los nrog kuv pw xwb os. Txawm li cas los kuv yeej zoo siab heev li os, vim hmo no tau nrog koj pw ua ke nyob rau ntawm no. Hmo no ces kuv yuav tsis ntshai dab tsi lawm lauj. Tus me nyuam hluas nkauj, kuv kam koj nrog kuv pw ntawm no tiam sis mas ua li no, lub caij no muaj muaj kab mob ces wb nyias pw nyias na, es wb txhob pw ua ke os. Ib tsam es koj ho kis tau kab mob ces kuv ho kis tau kab mob ntawm koj los thiab na. Ab, twb xav hais tias ntshe yuav tau nyob ze ntawm nws ib sab, hmo no ces ntshe yuav tau nrog nws pw ib hmos kaj ntug plaws. Ua cas nws tseem hais li ntawd thiab ne? Ha ha, puas yog hais tias koj yuav quaj nrog lawm thiab na tus me nyuam hluas nkauj? Kuv tsis quaj, kuv zoo siab xwb os. Tus me leej nus, cia kuv nrog koj zaum lub rooj ntawm ko thiab yom. Ub, tsis tau pob, nim no ib tsam koj kis kab mob rau kuv ne, rau qhov lub caij no muaj muaj kab mob li, tsam koj muaj mob ne. Ab, me leej nus tus neeg zoo nraug, koj txhob ntshai kuv mas, kuv yog neeg dawb huv ho, kuv yeej tsis muaj dab tsi li os. Hluas nraug los kuv twb tsis tau muaj, Kuv tseem yog ib tug nkauj xwb xov xov hov. Puas yuav muaj tseeb li koj hais mas hluas nkauj? Tiag los mas leej nus, ua cas koj pheej yuav luag kuv ua luaj li na? Kuv yeej yog neeg dawb huv hos. Tsis tas li ntawd los, txij kiag puag thaum me los loj no, kuv twb tsis tau muaj ib tug hluas nraug li os. Kuv tsis yog neeg xoj thiab, tsis tas li ntawd los kuv tseem xov thiab hos. Au los, yog muaj npaum li koj hais ces los zaum ntawm no wb mam li sib tham yog li ntawd na. Tus me nyuam hluas nkauj, nim no koj npe hu li cas thiab xeem dab tsi thiab tsis tas li ntawd los koj ho nyob rau qhov twg thiab ua cas koj ho raug los kav tau ib yam li kuv thiab no? Tus leej nus zoo nraug, kuv lub npe hu Nkauj Seev xeem Yaj no. Kuv nyob puag pem xeev Khuam tuaj, kuv tuaj mus ua hauj lwm nyob rau puag nram Vias Cas, es kuv yuav los mus tsev no, tiam sis kuv los txog ntawm no ces lawv tsis pub mus pem zos, ces lawv thiaj li muab kuv kav tua los nyob ze ze koj ntawm no xwb tiag. Me leej nus zoo nraug, es koj npe li cas thiab xeem dab tsi thiab nyob rau qhov twg, cas koj ho raug los kav tua rau ntawm no thiab na? Kuv lub npe hu ua Ntaj Neeb os tus muam. Twb yog kuv tuaj mus kawm nyob puag nram Vias Cas ne, kuv los mus tsev na, los txog no ces lawv tsis pub nkag mus tom peb zos ces lawv cia li muab kuv kav tau nyob no xwb a. Zoo siab tau paub koj leej nus Ntaj Neeb tus neeg zoo nraug. Zoo siab yam nkaus li os me nyuam hluas nkauj. Ab tus me leej nus Ntaj Neeb, cas tej hmo no ntuj nws yuav qaim hli nrig, hnub qub ces nws yuav dawb vog vog saum tej me ntuj, zoo li yus no tsis muaj tus hlub mas kho siab tshaj plaws li os. Tus me nyuam hluas nkauj Nkauj See, cas koj yuav txawj hais lus tag npaum na? Puas yog tias koj twb muaj hluas nraug muab koj tso lawm los yog hais tias koj twb tsis tau muaj li na? Aib Ntaj Neeb, kuv twb tsis tau muaj tus hlub li hos, hluas nraug los kuv twb tsis tau muaj li thiab. Txij thaum kuv loj los no, ces kuv twb tsis tau tham ib tug hluas nraug li os. Kuv ces tseem ua nkauj xwb nyob no xwb hos. Puas yog mas? Zoo nkauj tag npaum nej, tsis muaj tus ntshe tsis txaus ntseeg lawm pob. Tiag mas ib Ntaj Neeb, kuv yeej tsis tau muaj tus li os. Ua nkauj xwb nyob tas ntuj li no, los yeej tsis pom ib tug twg yuav kam los hlub yus. Ntshe yus phem phem dab dab tuaj es thiaj tsis muaj tus kam yuav tuaj tham yus os. Os los, tej zaum tsis tau txog yus tus, yus thiaj li tsis tau muaj xwb os. Yeej yuav muaj ib hnub twg yus yeej tsis tau ntsib nws xwb mas. Aib Ntaj Neeb, xyov tiam neej no yus puas yuav muaj tus nrog luag tej li os. Vim hais tias yus los tsis zoo nkauj thiab, tsis tas li ntawd los yus tseem ua neej txom nyem thiab, ntshe yuav tsis muaj tus nrog luag tej li os aib Ntaj Neeb. Tus muam Nkauj See, tsis txhob tu siab. Lub ntuj yeej tso ib tug los rau yus, ntshe tsis tau txog caij txog nyoog es yus thiaj tsis tau ntsib nws xwb os.